Di planet ini hujannya bukan air, tapi berlian beneran. Di Saturnus dan Jupiter, tekanan di dalam planet sangat ekstrim. Gas metana yang ada di atmosfer berubah menjadi karbon padat, yang kemudian mengkristal menjadi berlian. Kristal-kristal itu turun dari langit seperti hujan batu mulia. Ada ilmuwan yang percaya hujan ini bisa mencapai ribuan ton setiap harinya. Kalau hujan gini di bumi auto kaya semua.